Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa indogabos mga tugang, hindi ng kabilugan kan mga baretang ngunyan na pagkaaga, digdi sa Radyo DZGB. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal, Philippine Red Cross handa naman na magkonduktanin sa live test kontra sa COVID-19. Opisina kan TESDA para mientras na nasa lockdown. Minimum health protocols din na nasusunod sa Legazpi Boulevard. Community pantry suportado kan ginubatan PNP. Sa lado nasyonal, Pilipinas mahaga din bakuna sa Estados Unidos. Tulong hospital tinugutan na magamit nin anti-parasitic drug ivermectin. Pondo kan Anti-Insurgency Task Force dapat tabasan. Nag-red tag sa community pantry organizers planong kasuhan. Bareta sa ibang nasyon, mahiwasan na protesta ginibo sa Moscow. Bareta sa sports, duwang Pinoy athletes na waaranin tsansa na maggawat sa Tokyo Olympics. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Handa na ang Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter para magkondukta ni sa live test tanganing maisihan kung negatibo o positibo sa COVID-19 ang sarong persona. Sinabi ni PRC Chapter Administrator Rose Rivero na pwede na sindang mag-ibon ng siring na test sa mga interesadong mga persona. Ipiniliwanag niya man ang sa live sample kinakaipuan pang ipadara ninda sa molecular station para sa pagbasa ng resulta na pwedeng maisihan sa laog ng masunod na duwang aldaw. Sinabi ni Rivero na parte kaninikan sa indang lakdang na mga katabang kontra sa paglakop kan COVID-19 sa kapalibutan. Ang baretang ini hatod sa Indokan San Light 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Para mientras, nasarado ngunyan na hapon ang TESDA Provincial as in Regional Office nigdi sa Albay para gibuhon para sa gigibo na disinfection. Sa indang ipinaluwas na abiso, sinabi ni kaini na pwede silang mag-ako in online transaction. Itinatagpamaninda na ang sa indang operasyon magpapadagos sa masunod sa nang simana. Sa ibong nalado, para mientras man na isinara ang Cat College sa may Albay District para gibuhon man ang disinfection. At kaini, sarado man ang Legazpi City Health Office matapos na sarong empleyada kaini ang magpositibo sa COVID-19 alaga dinara naman sa isolation facility. Ang baretang ini hatod sa Indokan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Minakulog ang payo kan mga pulis dahilan ta mga matagasman ang payo kan ibang persona na dainanggad na sasabihan na bawal ngunan anuman aktibidad sa Legazpi Boulevard. Ang siring na bagay na notaran dahilan ta kadakol pa man girarin na nahihiling na nagja-jogging, walking asin nag-ehersisyo sa nasabing lugar mantang dahin nasusunod ang social distancing. Sa ibong nalado, iniman na notaran sa mga barangay na dahin nasunod ang minimum health protocol siring sa paggamit in face mask, face shield asin physical distancing. Erot kay ni paspas na ang dila kan mga otoridad sa pangapodan alaga dayon nahali ang mga madudunong na persona na nagsusuway sa regulasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Wilkins Distilled, most recommended by doctors.
Suportado kan ginubatan PNP ang ibinugtak na community pantry sa may barangay San Francisco, ginubatan Albay, may relasyon na sa pagtaon ng libreng produkto sa mga residentes kan barangay. Sa paagi ni Marlon D. kan Mayon Tres, asin punong barangay Ando Namia, sinabi ni ginubatan PNP Chief Police Major Abel Arabejo na magayon ang kamauotan kan community pantry sa panahon ngunyan nin pandemya asin nahihiling ang espiritu nin pagtatarabangan. Sa ibong nalado, plano man kan pulisya na magbugtak nin community pantry sa may Mayon unit para sa mga residentes kan nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Growing your own food is like printing your own money. Araw kay niladawan ni Albay 3rd District Representative Fernando D. Cabredo ang sayang proyekto na Taranuman Project sa 3rd Distrito. Sigun kay Cabrera, dakulan importansya kan pagkakaiguanin bastanteng pagkaon sa mga lamesa, lalo na matapadagos na naglalangkawan presyo kan mga barakalon, darakan padagos na namamatean na pandemyang COVID-19. Apwera sa mga katabang na magkaiguanin pagkaon asin mga gulayon, saro man ini sa mga paagitan na mag-ehersisyo asin magipagkonektar sa ibang tao. Sa ngunya, nagpapadagos na nasabing programa na naglalaaw na marilisar ang Zero Hunger sa 3rd District asin mapanintugan ang hashtag sarabay-sabay basta tagabay matitibay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Halangkaw ang numero kan mga nagpopositibo sa syudad kan Legazpi dahil sa aktibo asin istrikto ang pagkukondukta kan contact tracing kan lokal na gobyerno. Ini ang tinawan doon sa DZGB News ni Alcalde Noel Rosal, ang pamayo kan Legazpi City COVID-19 Task Force, kung sa insigon sa Alcalde, minaabot sa 20 hasta 25 ang pinag-contact tracing sa kada sarong persona nagapositibo sa nasabing helang. Alaga da iman dapat na paghilingon ining negatibo kan mga Legazpeño dahil sa naini nagpapailing na naging maigpit ang syudad na masusog ang mga personang posibleng nakaibahan. Sa ngunya, naglalaom si An Alcade na mababago ang klasifikasyon kan syudad hali sa MECQ pasiring sa MGCQ pag-abot kan Abril 30, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Mag-atendir asin magpartisipar sa gigibo na virtual alumni homecoming ang mga Agnesian sa maabot na Mayo 2 asin Mayo 9 taon 2021. Ilan naging pangapora na sinimbitasyon nila Maria Elaine Salazar, Dedet Factora, Gires Botillo, asin Noel Andres Perdigon, gabos mga dating estudyante sa St. Agnes Academy, Legazpi. Kung sa'y nakatala na magkaiguanin banal na misa sa Mayo 2 asin mga presentasyon kang kada batch sa Mayo 9. Hindi mo nang pinakainat na virtual reunion sa St. Agnes na may temang Together in Electronic Dreams. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon
hipertension, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa siisay manaaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Diet abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Still tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang baretang ini, hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Naghagad ang embahada kan Pilipinas kay US President Joe Biden ng sobrang bakuna kontra sa COVID-19. Sa pagkikansurat, ipinaabot kan nasyon ang hirit kay ni sa administrasyon ni Biden para sa sobrang AstraZeneca vaccines. Sinabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na partikular nindang hinagad ang mga aprobadong bakuna kan AstraZeneca.
Sinabi ni Romualdez sa bako sa Pilipinas na nagibo kay ni kundi magin ni ibang nasyon. Sa unyang pinag-aadala na kan American hirit na supply nin bakuna kan Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tulong ospital ang tinugutan na gumamit nin anti-parasitic drug na ivermectin sa ilang mga pasyente nin COVID-19. Sa hearing kan House of Representatives, inako kan Food and Drug Administration o FDA na dagdagan pa nin saroan bilang kan mga ospital na tinauwanin Compassionate Special Permit o CSP sa nasabing bulong. Sa inabi pa niyang may pending pa na saro pa na nag-apply, manaman alagad may kulang na papel na isumitir. Magigiramduman na kaaging aldaw, tinawan man kan FDA nin Compassionate Special Permit ang duwa pang day pinangaranan ng mga ospital. Nakatala na magabot sa nasyon ang COVID-19 vaccine nagibo kan Gamaleya Research Institutes kan Russia na Sputnik 5 basingan Pfizer ngunya na bulan nin Abril. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na pinagalaoman na magabot sa nasyon ang inisyal na 15,000 na dose nin Sputnik 5 sa Abril 25. Sa Abril 29 man kang kaparehong bulan pinaglalooman na mag-abot ang panibagong 480,000 na doses din Sputnik 5 kasabay ang panibagong 500,000 doses din Sinovac vaccine. Mientras sa posible man na mag-abot sa nasyon maabot sa 195,000 na doses din bakuna kan Pfizer gikan sa COVAX facility sa katapusan kan Abril. Dagdag pa ni Galvez na laoman naman ng 1 milyon sa 2 milyon pang shots din Sputnik 5 sa Mayo. Asing kadagdagan pang 2 milyon sa Hunyo. Asing naglalaoman ang vaccine czar na makakaresibe ang Pilipinas ininisyal na 194,000 na doses din Moderna vaccine sa masang limbulan nin Mayo. Piga adala na kan organizer kan maginhawa community pantry ang pagsangat nin kaso kontra sa mga padagos na nagre-red tag sa iya asin iba pang nasa likod kan community pantry. Sigun kay Ana Patricia non, dakol nang nagtatangro nin legal service sa iya para balikan ang mga nag-akusar sa iyang miyembro siya kan rebeldeng New People's Army o NPA asin pigagamit ang community pantry para makapag-recruit. Siniguro man ni non na kaya niyang patunayan na bako siya miyembro kan NPA asin sulamenteng intensyon niya sa pagbugtak nin maginhawa community pantry na makatabang sa mga Pilipinong grabing naapektaran kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Puminalagman si Ana Patricia non sa pagpirit kan National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa papaipit nin mga polyetos asin flyers ang mga pigkukuang pagkaon kan mga nakapila o nagpipila sa maginhawa community pantry. Sigun kay non ang solamenteng tigpapanaon ninda ayo ang mga alcohol bilang parte kan safety protocols kontra sa COVID-19. Sinabi ni non na maabot sa maghapon ang media coverage sa indang community pantry asin ini ang pwedeng makapagsabi kung igwang pigpapanaon na anuman na may kinaraman sa New People's Army sa lugar. Sayang sanan pondo kan nasyon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na aligadong puro kalokohan. Inantinawanan ng doon ni Senador Joel Villanueva sin Sherwin Gatchalian katarget nindang patanggalan ng budget ang NTF-ELCAC. Sinabi man ni Gatchalian na bako bawi ang pondo kan nasyon para ipansweldo sa kapareho ni Lieutenant General Antonio Parlade na tagapagtaram kan NTF-ELCAC. Den nagustuhan ni Villanueva sin Gatchalian ang pagkumpara ni Parlade sa community pantry sa pagtangro ni Satanas din Mansanas kay Eva. Nagtutubod si Parlade na may makawala na nagagamit sa community pantries para susulan ang mga tawong madagit sa gobyerno. Dalan kay pineraram sa background checking ang mga organizer ng mga community pantry. Bago pa man nagbutwa ang mga community pantry, pigbusol na ni Senate Minority Floor Leader Franklin Drilon asin mga pag-iriba sa minority block ay dagdag na sana sa budget pang ayuda ang NTF-ELCAC budget. Alaga nagdesisyon ang majority block na itaw na sana sa ahensya ang pondo para mapagulan na mag-entre giraray sa New People's Army ang mga nagbalik loob na sa gobyerno. Matapos na nagkapirang aldaw na
sa irarom sa quarantine, inanunsyo ni Vice President Leni Robredo na nagnegatibo na siya sa COVID-19. Magigiramduman na nagsairarom sa laog nin quarantine si VP Leni matapos na magpositibo sa COVID-19 ang saro sa iyang security personnel. Sigun kay Robredo, apisar ka negatibo o ka nagnegatibo siya sa COVID-19, pig-abisuan pa man siya giraray kan sa iyang doktor na tapuson ang 10-day minimum quarantine period. Dagdag pa kang Vice Presidente na makaskaso ng panahon, kasabay naman kan pagpapadalagan kan sa iyang opisina, kan bayanihan i-konsulta operation sa libreng konsultasyon para sa mga outpatients na nangangaipon ng libreng tabang medikal. Bareta sa ibang nasyon, ribo-ribong tao sa mga syudad kan Russia ang padagos na nagkukondukta ng rally para suportahan na kulong na leader kan oposisyon na si Alexei Navalny. Hinagad kan mga supporters ni Navalny na pelebreho na nagugutom na kritiko kang Kremlin na sintugutan na makaresibin ng independent medical care. Nasa 500,000 na nagpaprotesta ang napugulan kan mga Russian security forces. Gikan sa Moscow, St. Petersburg, ang may pinakadakol na nagprotesta na supporters ni Navalny. Kumpiyansa man ng team ni Navalny na makakomplinindahan requisitos na maluwas ang katotohanan at sisindaan manggagana. Nangyari nationwide protest kasabay na sa Aldao na nagkondukta kan sa iyang annual address si Russian President Vladimir Putin kung saan pinatanidan niya ang mga dayuhan na poderoso na dain magbalyo sa red lines kan Moscow, mantang daay man binanggit kay ni ang manungod kay Navalny. Bareta sa lado nin Karawat, padagos ng nawaaran yung tsansa na magkawat sa 2020 Tokyo Olympics, sinda Ariana Dormitorios sa mountain bike, asin dating Asian Games gold medalist na si Daniel Kalawag sa BMX. Sinabi ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino na natatada na sanang masabak sa sports na cycling iyo ang BMX rider na si Christopher Ko na mapartisipar sa qualifying sa Colombia. Naglalaom siya na si Ko makakwalifika sa Olympic qualifying tournament. Breakthrough! Sosmer Rhythm 24, anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong imbensyon na pinagluwas tinda sa merkado na may katayuhan na mamonitor ang heart rate mantan nag-ehersisyo. Igoy ng green as in yellow sensor para masiguro na tama ang measurement na daing hassle. May comfortable quick lock armband, madali ning kabit sa forearm, biceps o triceps. Pwedeng i-link sa phone sa harong asin matrabaho ini independently. 24 oras na gamit ang durasyon kan fully charged battery kay ini. Apwera sa heart rate, may kapasidad manining sukulon ng distansya na sa imong dinalaga na simbinisikleta. Fully waterproof manining kung kaya perfect match sa mga swimmers to listen to your heart. Istoryang naiiba! Sarong 39 anyos na dating University Bowling champion gikan sa Illinois ay nagtaon in honra sa iyang dipuntong ama matapos siyang makakuha nin 300 puntos sa sarong bowling competition gamit ang bola na may abukan sa iyang ama. Si John Hinkle, iyo ang two-time NCAA bowling champion kan Western Illinois University asin sigun sa iya, ang ama niyang si John Henkel Sr. ang nagturo sa iya kung paano magkawat nin bowling kan siya aki pa. Pon ka ito, naging seryoso na siya sa sports na ini, asin kan magkolehiyo, naging varsity siya kan bowling team kan sa iyang universidad. Gamit ang pigapod na two-handed bowling technique, naging posible o possible ang pagbugtak nin abokan sa iyang ama sa bowling ball. Ang teknik na ini, iyo ang paggamit sana nin duwang guramoy sa bola imbis na nakatuudan ng tulo. Sa thumb hole, ibinugtakan abo ni Hinkle Sr. na nagadaan kan 2016. Pagmati ni Hinkle Jr. na kaibahan niyang magkawat ang sa iyang ama. Flashback! Abril 23 kan taon 1946 kan mailihir bilang presidente kan Commonwealth of the Philippines si Manuel A. Rojas. Nanganasindan ni Senador Manuel Rojas asin Vice President Elpidio Quirino na nagkandidato sa lindong kan Liberal Wing kan Nationalista Party kontra sa incumbent President Sergio Osmeña asin Vice Presidente kan Senador Eulogio Rodriguez. Ang termino ni Rojas ang pinakalipot sa mga naging presidente kan nasyon na nagdurar sana in 1 year, 10 months asin 18 days. Yan ang mga barata.
Sinurat dyan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director din Pralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sinong naging tagapagbaretang kunya na pagkaunto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Kaya maghali, kaya magpuknat. Nasunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos na nagkapi ng mga pagkirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now.
Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, pirma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Beat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo.
Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:42 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Talaga ang DZGB. News-minded. Disisete minutos bago mag-alaulan pagkahapon. Sisikap 17 plus 5, 175 ang bagong kaso ng COVID-19 digdi sa satuyang kapalibutan tabi. Kara sa Albay? Sa Albay 65. 65 tabi talagang matindi. 26 kaan? Sa Legazpi. 9 sa Daraga, 5 sa Kamalig sa Libon tas Malinaw, 4 sa Bayang Sinilangan ni Kuya John, Polangge, 4 sa Tabaco. Anong kinakain mo? Yung mangga kuya na binigay ni Kuya Bonjing? Lunchtime. Ano yung sara mo, tatay? Ganito sara mo? Ha? Gulay na gulay. Gulay, Kuya John. Pero bigla alat ka talaga, so ginataan mong pato. Ito maarang-arang na pato, Kuya John. Naalala ko tuloy yung memories namin ni Kuya Boy, yung nakabangga kami ng pato. Hoy, bad ka mo! Sabi mo, babalikan ta, ano? Ay, napangyari sa mabaka. Hoy! Bago ang Gabos, baka rin nubidbid kung sila nagtataram, nagtitiwa-tiwa, nagdadaldal sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga kaibahan, sagot kitang alaunanin pagkahapon. Ako po ang solo-solong Zola Mendez. Ang tatinoon pero dito ngayon na pogi-pogi pa rin, na talagang baby face daw sabi nila ha. Nagutom na. Sabi kang taga Santo Domingo na naman, Papa Mar, may saro kang fans dyan ha. Sarong fans. Ibig sabihin, cool. Sarong fans. Sabi, ikaw pala yung tito. Akala ko siya maliit na lalaki, napakalaki mo pala. Ay. Napakalaki. Bakit? Anong tawag doon? Lalaki. Pero talagang Arman ka na, balik na nangyayari. malaki ang puso, Kuya John. Malaki, busilak ang kalooban sapagkat isos ko talaga. Ako ba si Renz Luna? Kayo ba siyempre sa kapartner? May bago ako magpamidbid. Batiyon ko lang ang Nidans on Pizza dyan sa Naga City. Yun ang pinakamasarap na pizza. The biggest and the temptingly delicious pizza in Bicolandia. Para sa mga gusto po mag-order, you can contact them in 0968-2811-920 or 09155-193640. Diyan lang yan sa Pinafrancia Corner, Panganiban, Naga City. Sa harap ng Watson. Sabat kay day matuloy so sabi ni Sir Jude na Abarawa na panag soft opening ining nidan sa pizza dyan sa Ginubatan,
Aapitan nila sa DCGB. Ano yan? So, ano kapag naman kayo itong taga sa Naga? Pares man sa Naga? Apridi, gari business ini kan kaibanan permi ni Kong Pido. Si Sir Jude Abarawa. Yeah. Sir Jude, marinaw daw tabi sa inyo. Marinaw tuman po. Ako man po si Angel Mustaza, marahay na pagkauto ang kagandahan ng South. Sino yung uran? Ayun nga, grabe ang uran, Pero mas nahandal ako, bako sa uran, Kuya Renz. Sa ora pa kayo nagpapalawas si Mayor Rizal, kung si Risa in 26 na katawo na nag-positive sa COVID-19 sa Legazpi. Data aram. So, nakasalamuha ta, nakasabay ta ngayon magbakal sa tindahan, nakaibanan ta sa jeep. Ito na pala sa nag-positive. Kasi bago kaya tabi, mga tuga, nagkaiguan in online media forum sa Department of Health, kung saan everyday nga na itabi ining gigibuhon. 175 total cases po sa Bicol Region. Ini po sa pinakalangkaw na nairehistro kaysa ka nakaging taon. Magpoon nga nakaging taon, ini pinakalangkaw po nairehistro with just a single day. Sarong aldaw tabi, 175 new cases. 26 sa Legazpi, 9 sa Daraga. Tiglilima sa Kamaliglibon, Malinaw, 4 sa Pulanggi, 4 sa Tabaco, 3 sa Magnito, 2 sa Bakakay, saro sa Santo Domingo, asin saro sa Ginobatan, Albay. Wala man na rehistrong kaso sa Camarines Norte. Sa Camarines Sur, ang matindi, 65 man, 30 sa Sudad de Naga, 13 sa Iriga City, 5 sa Nabua, 4 sa Presentasyon, Tigduruwa sa Kanakman, Del Gallego, Goa, Libmanan, Sararo man sa Karamuan, Magaraw, Ocampo, Pamplona, asin saro sa Pili. Sa Catanduanes man, wala man na rehistrong kaso ng COVID-19. Sa Masbate, 33. 16 sa Masbate City, 13 sa Mandaon, 2 sa Uson, saro sa Mobo, saro sa Placer. Sa Sorsogon man, 10, 5 sa Sorsogon City, Sartig Sararo sa Gubat, Erosin, Huban, Matnog, Prieto, Diaz. Sa saro man, others, 2, saro sa General Trias, Cavite, sa saro sa Pasig City, dyan sa National Capital Region. Kaya tabi mga tugang kasuba ko ang pahayag kan Department of Health sa pahingalit ni Dr. Ernie D. Vera, pero nag-ampang kasuba ko sa media si ARD Abilino. Siyang sinabi na ining paglangkaw kang kaso ng COVID-19 tabi kinakaipuhan na tawanan na nin pansin kan mga lokal na gobyerno. Tanganing mas mahigpit pa mahigpit pa tabi so pagpapa-implementar kan minimum health protocols. Nakasuba ko nagtaram na posible pa ining maglangkaw dahil ang tapuro tabi ining positibong kaso ngunyan resulta kan contact tracing na pinagigibo. Yan sabi ni Mayor kanina sa interview kay VP na sa Legazpi talagang dapat halangkaw nung nagpa-positive digdig kasi striktong dito man sabi na sa iba bako strikto pero talaga nila focusan so mga na possible na nakaiba na ngayon kato nakasalamuha pero kasi iba talaga iba alam mo yung feeling na nag-alat ka result ngaya kung anong exam Pero sabi yun na nga nito, nagtaram ni Angel Tabi. So, paglangkaw man kang kaso, resulta ang contact tracing. Pero mas yan, kung everyday, nagdadakusok kaso, pero iba-ibang lugar, tapos iba-ibang persona. Blay ngaya, ang digdi, ang reason ngaya, exposure ngaya. Ang reason ngaya, day pa ngaya verified. For verification. Ito ang galing mas makulog sa buot. Yan. So, sabi ninda, pag inapot mo sa pasyente, ano po si history of exposure mo? Wala man akong na-expose sa sarong positive. Diyan talagang mas makakurap. Ibig sabihin, diyan sa luwas, sa galakaw lang sabi ba ni Kuya Jimmy, saan itong lingaw ko lang kung saan itong munisipyo. Si Mayor, para buyong nasa tighar na informant. Hindi ka nagdadangog talaga kanina. Ito sa bago kaya, ang radyo kaya, nagabinawa-abuan. Ang radyo ko kaya, ano kung battery, tanganing mag-andar, aro-garo kayo niya. Move. Duman kaya, lingaw ko lang kung, saan nga ni, piduran ata ito, di ko lang sure ni Kuya Jimmy, na, di pag may nag-aabot baga ngayang bus, dapat baga point to point. Tapos, ang nangyayari dyan, may nagasarakay na biyahe ngayang Visayas, tapos ngayon mababa, one time, may sarong buyong na tighapot dahil dyan ngaya may nagbaba ngaya dyan na duwa ngayang pasayero ngaya padumanda nga sa Bisaya saan ngaya kayo galing sa Manila ang informant ang nangyari lugod ang yan sabi ni Kuya Jimmy
Ayor nga ya, gibon mo na nga yan na informant. Sa mga buyong. Sa buyong, ito lang sarong buyong. Saro lang ito sa mga buyong. Pero litig taramduman kung saan siya nakapesto. Pero at least, aram na. Wara kaya bagang buyong na dai nagtutuga. Kaya John, di ba? Kung gusto mong maaraman ng tunay na obheto kan sarong tawo, ang sa iyang tunay na puso, buyungon mo ang tawo. Sigurado yan, gabos totoong maruluwas ang imot kaan. Mas kikinaagahan, dahil kayan matatandaan na ka, nagtaram ka kitotoo. Matanda ko. Kaya abo ko talaga magbuyong talaga. Magbuyong. Ay, sabi ni 8446, garaday mo ng kaklamp ang demolition team. Sisay. So, siguro pa ni Sir Randy no Barbelia? Then, nagkaklam? Nata, ang Ligas bilang ba ang may demolition team? Actually, precisely yes. Igwaman kaya sa ibang mga munisipyo, task force lang. Pero sa demolition team, tabi. Depende man kaya yan sa ano mo kung sa imong task force, kung anong gusto mong gibuhon, mag-demolition ka dyan. Iba-ibang pipangaran dyan. Sabi ni 8488, maray na uto po sa inyong duwa, pwede po maghapot kung saan po ibinalita ni Kuya Luwens, na sabi niya, metaphor na lubungan. Saan po yan? Metaphor na lubungan. Ang aram kong metaphor, yung sabi kahapon ni VP Henry na pinag-clarify kang si Harry Roque ata yun na nagtaram na pag nag-start na daw ang drilling sa West Philippine Sea, masakay si Presidente Rodrigo Duterte sa jet ski. Iyon ba sa pagtaram niya dati? Ito pala yun, ang pinag-clarify nito. Ito nga yung statement nga ito kang Presidente is a metaphor. Yun lang ito. Ito so aram kong tigmimindo man ni VP Henry. Pero report ni Kuya Luwens na metaphor na lubungan. Yung rin negative tabi. Ay, aputon tagiraray. Aputon tagiraray si Paring Luwens. Sabi ni 327, mga taga sa Intabi, Tito Renzo nagsa positive sa daraga. Anday po, pa man po actually big paluwas si si Mayor Vic. Alat-alatong taas. Sabi man ni Kuya Joel Barameda, pirmida ang brownout dyan sa Bakakay. Pirming brownout tabi dyan sa Bakakay, Albay. Then nag-reply taga-apek. Paki-forward na lang sa Kuya Renz. Tapos account Bilog name. na Bakakay. Bilog na Bakakay. Bilog na Bakakay. Nag-on-off ang kuryente. Halos gabos man ata. Paduman sa man ito nag-on the off man. Bakakay talaga minsan utong ng barkada ko na sa taga-gubat Iraya. Sabi niya, lampas daang 20 beses. Ang gibon. 20 beses. 20 beses palsok. Talagang maraot na appliance. Aram ang gibon mo kan Kuya Renz. Kumuha kisarong Manila paper. Pagbaldisan mo kumpira. Ito, proof ito na tas juman ka sa APEC. Hindi mo sana pagpasipas. Pwede. Pero natural na mga kaya yan. Ni si alalatang. Replyan ko kung ano si Padiyong Sige. ko. Pero bago yan, may gusto lang akong i-share, Tito Renz. Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita. Sabihin ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, gardeng katapusan ng banggi asin aldaw. But trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in, itao mo sa iya ang gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Sabi ni 446, doon rin na po mga lockdown. Dahil na po kayo sa Legazpi City. Hindi po kayang mga kaso po sa Legazpi. Resulta po inikin contact tracing. Dahil man po iniibig sabihin na nagalang kaso sa Legazpi is manlain-lain na tao sa nag-positive. Ini po, resulta lang yan contact tracing. Kaya nga ang sarap man na positive side kaya ni Tabi. Ang ibig sabihin ng panagalang kawang kaso, ang contact tracing kan lokal na gobyerno mas pinakusog. Mas lugod, mas maray lugod iyan. Ang dakol na nadedetect, tanganing dai na iyan makaulakit pa sa luwas. The best way sa pag-prevent, kunwari saro ako sa mga na-contact trace. For example lang tabi, tabaka at siya may magtaram sa Indonesia, palang si Renz tabi na nakasabay pa sa contact tracing. Ilaog ta sa konsepto na ako nakasabay sa contact tracing, at least maagapan tulos ako. Na ako pig-test tulos,
pag pig-test ka, anong gigibon sa imo? Automatic, quarantine ka. May tig-post si Kuya Jomar Bien. Malinaw Albay, 5 new cases, 4-23-21. Ngayon ba yan, Kuya Renz? Lima ba sa Malinaw? Sabi niya, Anas taga Barangay Sugkad, granular lockdown, pigrekomendar ni Mayor Lenny Seriola Santos sa Purok 3 kan Barangay Sugkad. Yan. What is granular lockdown? Yan ang mga termino. Dakol tabing types ki lockdown. Saroong sa type ng lockdown ngunyan ay total lockdown total niya. Lockdown na ECQ. Temporary lockdown. Temporary lockdown pandawa so granular lockdown tapos so pinakasadit-tabing lockdown. Greatest sweat granules. Kape. Ang pinakalas pong type ng lockdown ang local residence lockdown. Ayun sa pagtatanong kan Department of Health na kung ikaw positibo, aram mo nagpositibo ka, abo mong makiraw-raw sa mga isolation facility sa lokal na gobyerno, gigibuhon mo po, lockdown kan sa diri mo sa imong harong, gigibuhon mo, malaag ka sa diri mong signage sa luwas kan harong nindo na this area or this person lives inside this residence is under quarantine. Ibig sabihin, sa mga tao na sa palibot mo, dahil ka na disturboon, maaaraman pa kan barangay mo, papadaran ka tabi dyan kibagas o maski ano-ano pa man na kinakaipon mo pang oral daw. Yung sabi ni IRD Abilino tabi, mas maray tabi na magpa-quarantine sa isolation facility sa mga LGU kaysa magkaigwa sa diri mong lockdown sa quarantine lockdown sa diri mong residential. Tadi pisil tabi mag-ataman nin sa rong positibo sa COVID-19. Medyo sensitive tabi sa totoo lang. Kaya sabi ni ARD Abilino, mas maray na magdara na sa isolation facility. Pero tapos kung ikaw man, aram mo naman na mamatiang ka na. Magpa-check ka na. Yeah, magpa-check ka na. Lalo sa nawarang kipang namin. O sa ano pa man. Naalala ko kang sarong to. Sir, uuwi na po ako. Nilalamig po kasi ako. Pero may panglasa at pangamoy pa naman ako. Mawalan ka na ng, sabi nga ni Linda. Mawalan ka na ng pera. Wag lang ng panglasa at ng pangamoy. Yan. Ayan talaga ang pinaka-depising mo niya na panahon. Aram mo kung sisa nagturo ka sa kuyang rason. Inakasugpon. Uy, nakakalo na pula. Yan. Totoo yan. Totoo yan. Reality yan. Sabi na, sabihin mo may panglasa at pangamoy ka pa naman. Yan ang pinaka-importante sa gabos sabi ni 079 bago kita magtapos. Good afternoon po, babati po naman po sa lahat ng mga taga-Uson, Bagakan. Especially to Barbacena family. Hi din sa Bibi Kambal, Jane and Joy na nagmumodule. It's me, Jasper. Oy, marino to tabi sa imo, Jasper. Sa gabos sa mga taga-Bagakay Albay. So ingat-ingat tabi kita Sabi ni ARD Abilino kan Department of Health, posible pa ining maglangkaw. Pero iningan ning mariringan ang Bareta, so bed capacity kan sa itong mga ospital. Kaya pa. Wait lang, sa DZGB News Online, sabi ni Kuya Boy Mata, happy 18th birthday kay Lauren Aranya Aikotso. Sabi man ni Wardski Napili, pabati mo man tabian mga nasa taga Bungabong, Kamayig Albay. Kumusta tabi ka mo dyan? Salamat tabi. Sabi man ni Ma'am Gina Haide o JD, good PM po. Sabi ni Ma'am Malu, atento dating klaro, Sir Renz, igwa po ba sama nito na nag-positive or sala po sa pagkadangog ko? Isa po giraray. Nito, sabi tatara mo. Ni also latest na COVID-19 update. Nito, tulo tabi sa nito, tulo. Tulo po sa nito so nagpositibo tabi. Sabi ni 020, kulang kaya kita sa mass testing. Sarap pa po yan. Kaya po kinakaipuan ta. Aram mo kulang dito to ya. Disiplina. Yan, disiplina pa. Sarap pa yan. Sa mga buro barangay tabi. Sa mga barangay officials tabi. Pag sa LGU. Pag pamilya kang kagawad, wala lang. Yan ang tabi pag-alaton na may pangaranan ng isus ko talaga. Maalalaw na yung pagkapon. Salamat po sa idong pagkantabay. Kami po sa idong nakaibanang kunyan na pagkauto. Ako po solamente. Ato tinong pero tito ngayon, tito ng Albay po yan. Reslo na po kayo ba siyempre sa mga kapartner? Papamar Pizza. Ako po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Keep safe everyone. Happy weekend. Bye-bye. And mabuhay. Napagdibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip.